Chule, kipa um tah mai in, tu jingkah hitabanga Pakai lhacha tohkhompi ho toh kimuto a, hiche lamdih kom uva discussion phat akinei thei jal in kakipah in, nangho chunga kipa thu kasei ahi. Chule hiche regular viewer ho, hiche lamdih kom u YouTube channel ngailu a, ana ve jing a, chule eisuhat dinga comment hoi tahtah hin pe ho chunga, amasapen in kakipana le kajana salam kahin pe ahi. Chule hiche lamdih kom u in akhatvei hung lutna hi ahile, like, subscribe nin bol a. Chule hoina sa ahile, na insung mi, naloi nagol, nadeisah khat le nei jong share nin bolpeh le chun, tia kahung tao ahi. Chun tuni hin laiya tohkhompi ho hi mi thah behseh vang chu ahipon, hijongle, introduction chomcha khat ga nei leng. Tua kakoma um ahile Pu Joseph Lhungdim, ama hi Imphal a government nasem in officer khat ahin, ama chunga kipa thu isei in, abana hin Pastor Samuel Haokip, ama hi nidang laiya Kangpokpi a um in, tun vang Churachandpur a dingin Gambih pastor khat in um tan ahi. Chule abana Thangboi Lunminthang Kipgen ahin. Ama hi lamdih kom uva jong mi thah ahipon, mi tamtah in jong aphatchompi, chule ana damlou ho khohsah a, tahsa hile lhagao hile nasatah a panla mi ahin, phat tia ama jong hi phone number na kila uva, la ngaichat dungjuiya ama hi ever ready ahi ti, Pathen natohna dinga na kisonpi um tah ahi, chuchu kasei thei hen lang. Ipi hile, tuni hin dohnom tamtah tah jong kanei in, amahon jong asei nom u, hiti hin kisei khom in tin. Hiche lamdih kom uva comment jat jat jong hi akidong in. Hiche ho jong chu sei kanom in. Ipi hile, mi loi khat hin hichea hi iti sei ding ham. Danthu bouseh na khohsah uve. Danthu Israel chate ding ahi. Pakai Jesu cross a athi phat a chu danthu kichai tai. Christian te dingin danthu, dan 10, Ten Commandment ho hi angai tapoi, ti loi jong um in na. Danthu chungchang hi itobang ham, Bible iti hel ham? Pu Joseph in amasapen in ga seipeh le kipa um inte. Kipa um e, kiphat neipeh masat pen. Danthu kiti hi Christian te kinelna lenpen ahi. Seventh Day Adventist ten vang Ten Commandment hi Jesu Christa hung chana mang lou ding kiti ahin na, Matthew bung 5 chang 17 na khu. Sepah khat jong mang lou ding, van le lei kitol mang jongle kiti khu. Hiche danthu hi tia kitahsan ahi. Bible jong sei Matthew bung 7 chang 22 a, van mun a lut thei lou ding ho chu danthupi jui lou ho, chonse ho atin. Chule Eden hon thah a pat a, Eden hon a pat a ihung potdoh ti taute, ipu Adam le Evi chu hung potdohna chu gave mong mong leu hen, Pathen thu palkeh ji. Nei hih uvin kiti chu danthupi 10 jouse agom a hi nei hih uvin ti ati ahin. Danthupi 10 jouse chu jaosuh kei ahitai. Chuva, kei bou nei houvun, kamin thenglou in moh phah hih uvin, Sabbath ni nit uvin, Pathen kahi pom uvin tina ahi. Nu le pa ja un, tolthat hih un, jouse hih un, jon bol hih un kiti jouse khu hiche thupeh palkeh a khu apalkeh soh kei lhon ahi. Hiche jeh a chu hung pot lhon ahi, Pathen thu palkeh kiti chu. Thil neo hilou dan chu na. Eden hon ahin dalha leiset hi chonsetna mun a, asun apah jouse tuni a hi amangthah ding tampi umlou nau hi, hiche danthu palkeh ji. Danthu a chu inunglut theina diu Jesu Christan ipi asei em tile Matthew bung 28 chang 18, 19 vel a khu ivet na le. Chuche chu ipi ti kisei tam tile, achaina penpen a khu, baptisma gabol uvin atina, hiche masang chan a chu atahsan jouse chu na. Abana khu, ken nangho leiset kichai chan geiyin kaumpi uve ati khat um kit in na. Hiche masang chan khu iga sim kha ji lou u chu ipi ham tile, baptisma chang ho chu kadan thupeh kahil jouse anit diuvin hil uvin ati chu. Acha, acha, acha. Sei uvin lang, atahsan jouse bouseh baptisma bol uvin. Tahsan lhem ho chu baptisma bol uvin ti lou pi chu. Tulai tahsan lou jouse jong baptisma kichansah hi dihlou ahi. Itahsan nau, Christa itahsan nau, ipengthah nau kicheh lou a kum alhin a le, ahilou le ama ji nei thei hile baptisma imo chansah sah. Tahsan na dihtah neilou a baptisma chan hi dihlou e. Chapana chu dihlou hung kipan ahitai. Ani na chu sei nom u chu, baptisma chang jouse chun thupeh ajui ding atin kahil jouse. Chulai tah khu isim hai jiuvin. Hiche ho chu baptisma changa tahsan na a, thupeh jui ho chu, amaho bouseh chu tonsot a leiset kichai ni chan geiyin kaumpi nahiuve ti na. Hiche hi het u ngai hi. Mi jouse aumpi ahipoi, hinge Pathen chu aum jing e. Ahin aumpi dihsah tua achate ti ho chu, hiche ho bouseh chu, thupeh nit ho chu. Abana, hiche chu leiset kichai chan geiya dinga asei, leiset hung kichai tai ti ve. Jesu Christa hung kit na, Eden hon ihin dalhah uva, hung kinodoh nauva kona chu nunglut kit ding. Hiche laiya muna nunglut kit na dinga chu, Revelation bung 22 chang 14, 15 vel khu ivet kit na ahile hin. Thupeh jui ho bou. Na, thupeh jui ho bou hinna thingphunga kona chu ga kilo diu. Aneh diu ahi tin. Thupeh jui ho bou ahi tin. Hiche a chu ivet na le, chule Rom bung 2 chang 13 a khu. Koi hile aja a, dan thupeh ja ho chu themchang ahipoi tin. Koi hile abol a ho bou chu themchang ding ahi ti kin. Dan thu hi mang lou ding kiti hin. Dan thu jeh a hi Adam le Evi le ason le apa jouse chu Pathen toh hung kikhen ahin na. Satan in hiche chu alungtup amolso ahitai. Ahivangin Pathen in asuhlhapna dinga chu, ama kom Pathen toh ikiguijop kitna dinga chu dan thu akisukehsa chu phongdoh ding uvin lang, jui kit uvin ati chu. Jui pha kit u. Ijui kit diu chu Satan in Pathen toh eikaikhen u a, ijui kit diu deilou chu. Pathen in athet dan dan chu dan thu nit ho chu. Revelation bung 12 a khu. Chang 17 a. Melma nukhah pen ho chu, Satan melma nukhah pen kidoupi ding ho chu khan tia. Numeinu chilhah, dan thupeh nit ho chu na. Ati kit chu. Hiche jeh a hi kichai ni chan geiya Satan in akidoupi chu Pathen le adan thupeh nit ho chu hichu. Acha, acha, acha. Hiche jeh a hi Pathen jui ho chun, Eden hon a chonsetna kisih ho chun, Christa toh kiguijop kit dei ho chun Pathen dan thupeh chu ngailut mana jui bou chu. John a ivet na le. Koi hile eingailu jouse chu John thot khat a. Eingailu jouse chun kathupeh nit ding ahi ati na. Chuche chu Jesu Christa chu dan thupeh jui chu themchanna dinga kijui lou pi chu eingailut dan asan jeh a chu na. Kijui kha hiche jeh a chu kijui bukim ahi chu. Chule achaina kasei nom chu ipi ham tile, Satan le anungjui ho ti tai ti ve. Satan kiu hilouva anungjui hon jong dan thupeh adeh dan dan u chu. Dan thupeh hi jui lou ding ahitai ti jing u chu. Na. Hichu neokhat kaga sei nom e, kakipah e. Kipah um behseh e hi. Kichai ma lah lah a. Atop ni chan geiya na. Um nalai le. Hiche chu khat ga hap be du um nalai le. Rom bung 3 chang 31 a chun, itahsan jal a dan thu chu kisuchai tam? Ahipoi, naisai lou ve. Dan thu chu phudet diu ahi. Ahi na. Chang jom kit nalai na. Kipah um behseh e. Chulai jong hi, sir pa thusei chu ga bel am nge na. Dan thu bei ma lah lah chu hitin asei in. Ajeh chu dan thu neilouva chonse te ho jouse chu dan thu bei a mang hel ding ahiuve. Dan thu neilou ho chu abei helsa, amangsa, na, akichaisa, simlou, tailou ahiuve ti chu. Amavang koi ham tia hi, dan thu noiya chonse te jouse chu dan thu a thu kitan ding ahi. Na, dan thu chu thutanna ahin. Hichea chu dan thu phatah a ajui jou uva ahile themchang intin. Ajui le lai le salam sat ji chu. Khosunga jong. Tabang chu Pathen dan thu jui lou ho chu mang hel ding ahitan. Ajui a, jui jou lou ho chu athu kitan ding ahi tin na. Anoiya chun jouvin sir pan asei tan. Ajeh iham itile, Pathen mitmu a michonpha ho chu dan thu ngaiya ja ho ahipouve. Dan thu dungjuiya bolte ho bou chu achonpha a kisim ding ahi, atin ahi. Athupi. Dan thu kiti hi sipah khat jong mang lou ding ahi tin. Chu neo khat kan comment be ahi. Kipah um behseh e. Adih mong mong ahin. Min dan thu adei lou nau hi, kei mu dan a, dan thu a chu alina khu, choldo ni thengtah a nit dingin geldoh jingin ti ajao jeh a khu, choldo ni ina nit talou jeh uva chu, choldo ni akisei gin khu kithah nit thei lou jeh a khu, init nom lou jeh a dan thu dang jouse jong khu, iti sei ham, kipai chu. Ahile dan thu um tapoi tile milim pat, milim hou thei hitam, mi toh jon thei hitam, toltha thei hitam kiti le, ahi thei poi ti kit diu hi chu. Ahile Sabbath ni, choldo ni ga sei ding hile, dan thu bei tan ti kit diu hi. Chu jong chu um hi jeh a chu na. Chu chu mi khat toh ka kihoulimna a, heu, kipeng thah hen lang, Pathen thu kijui dan le vangam kikai thei tho dem kati le. Akingaito go go in. Chuvang chu kipen thah le jui teitei di chu la. Atin na. Apha in asei chu adih e. Ahile, Bible hin cholngah ni nit ding ti ham, athodoh ni nit ding ti ham he u kati le. Kingaito go go in. Hung nui chu. Ahile chun, cholngah ni ti chu la, an ti ta chu. Ahile, nang hin cholngah ni na nit ham, athodoh ni na nit ham, kati kit in na. Chua chun, eiho hin thodoh ni hita chu ati. Ahuti le Bible sei jui lou nei chu la na, ati. Hivang hina chu, ati. Kaga sei nom chu. Cholngah ni kiti hi, ina nit lou jiuva chu nasei banga chu. Tua i het thah vang uva chu, kilunghei nom talou khat bou, meimei thu ahi bou. Dan thu hi kichai thei lou mong mong ahi na. Chua chun khat kasei be kit, mi khat kadong kit in ahile. Mi lungtheng te anunnom e, ijeh inem itile Pathen amu diu ahi tin. Henu nangin hin sei o. Bible in cholngah ni nit ding ti ham, athodoh ni nit ding ti ham, tin kaga dong kit in ahile. Hung kingaiton. Athodoh ni, an ti kit in na. Bible hoiya namu ham, athodoh ni chu. Kati kit le. Kei hi min asei chu me, atin na. Kaga sei nom hi. Mi lungtheng pat a hi, mi apan a. Kitah tah a mi apan a hile, Pathen thu hi Lhagao Theng in jong eihetsah soh kei u ahi. Tuni khoa Pathen Lhagao Theng in adih adih lou hi. Lhagao eihetsah u ahin. Hiche hi akipom te ho dinga chu vangphatna chungnung pen joh ahi ti chu. Keima lunggel a viewer ho koma na. Hangsan tah a cholngah ni idinpi diu ahi ti chu kasei nom. Pastor pu nasei chu, neokhat ga be leng. Tulai hi leiset chonsetna jouse hi chondan hinkho mandan sappao a lifestyle kiti ahin na. Lifestyle disease kitin. I an, i neh a i du jouse i neh le i oi hung na a, i BP hung sang a, i sugar hung sang, diabetes kinei jeh a chu na. I an neh jong kitem ngai na. Jingkah sun, jing sun imut jong bol lou ding, kimatho ding, exercise bol ding, ti tabang na. Chi tabang hin, ma jouse lifestyle hin asuhset tan, mihem te hinkho hi. Lhagao thu a jong hi lifestyle in suhset in. Athudih chu iheuvin, ihinkho mandan u hi ikhel nom pouvin na. Pathen dan thudih chu adih ahi ti iheuvin. Ihon dihlou, ahilou le hahsa isah jou Pathen dan hi ahipoi. Ihin dan u hi khel jou ahahsa uve. Satui khat chu ineh jing khat chu dalhah jing ham. Kikhopna golnop ham a kisuhtona ineh khom iloi ho toh idon khom khat chu dalhah jing ham chu hahsa kisa in. Jingkah ithodoh a ikam thuhna khat, ineh nom jing khat, inatoh pet na, ikam a ilum khat dalhah jing chu thil hahsa kisa in. Ivet nom khat dalhah jing chu thil hahsa kisa in. Jingkah mapi tah ham jan a ham Pathen thu a kimanchah a, dap lah a ga um chu, ti sanga chu pon kisil a, TV vet ham chu nom kisa jo in. Ahile chu ho chun lhagao thu a ikailut talou chu. Chua i problem hi kavet na le lifestyle problem jo ahin na. Lifestyle disease ti tama lhagao vang lifestyle spiritual disease ahin. Lhagao disease hi. Lhagao a natna hi. Ihinkho hi ikhel nom lou jiu hi. Adan dih vang chu iheuvin. Chua chu dan chu ikijuisah diu, Pathen dan ikijuisah uva le chun. Pathen dan ikilamkaisah uva le chun ihin dan u ikhel u ngai. Tua hi ihin dan u ikhel nom lou jeh a chu Pathen dan thudih jong chu ijui nom lou hi. Chuteni hi. Bong kang khu ivet na le bong amalang khu lamkai ding ham, nunglang lamkai ding ham, tabang na. Pathen thudih ikilamkaisah diu hile chun ihinkho kikhel ngai. Chu hi vannoi in hahsa asa in. Hinkho kikhel ngapchat lou jeh in Pathen dan joh ikhel nom uvin, chu joh chu bailam asa uvin na. Chua hi tuni kho a ihinkho ikhel nom lou jeh uva mi jousen adih chu la iheuvin. Pathen dan joh hi khel thei ham ti hi agel gel uvin. Pathen dan hi, ita hi Pathen dan hi kikhel ta e. Jui jong ngai behseh poi ti lang khu bailam, jui bailam isa tauvin na. Houbung hen lang kiloikhom lang pastor lamkai hoi jong le. Pathen dan hi eiho a dinga jui ngai tapoi ti ho khu ikipolpi nom tauvin, ingai tauvin. Ajeh chu ineh tui, atui ho jouse dalha nom lou jeh uvin. Chuche chun imi ngai ho hi Pathen dan ahi tapoi, i ngai ho hi. Pathen toh kikal lang ho jong hi khat in tijat um tai. Chuche chun neokhat kaga sei nom e, kakipah e. Chuche chun um jeh chu pengthah lou, lungkhel lou lai ti nai chu. Amahon kapengthah e ti jongle Pathen dan a chu abel nom lou le apengsul ti nai. Chulai chu gabel lou. Lhagao langa pengsul. Tulai a eiho haosa kivaipoh te ahiuvin na. Haosapa chu kangailui ti jongle, haosa dan chu ajui nom lou hel a hile, haosa ngailu hilou chu. Haosa dou, haosa kal chu. Tabang chu Pathen ka ngailu iti ji vang uva chu. Adan thu chu kithei da chu. Hiche adan thu adeh deh a cholngah ni chungchang thu hi. Van thah le lei thah hung kimang ding ahi tin nalai. Na. Hiche cholngah ni chu Isaiah bung 66, chang 22, 23 khu isim a le. Van thah le lei thah hung chu cholngah ni kimang ding tin nalai chu. Tua cholngah ni mang nom lou ho hi. Van gam a chu man nom talou ding chu. Hung lut lou ding tina toh kilou hi chu. Chea chu akhoh, akhoh hin Christian eikou lai uva hi. Ikisuh nem uva. Pakai Lhagao Theng in eikou uva ahile, igel kit uva. Hahsa lheh jongle Pu Abraham in. Bible a um na na chu na. Bible a um jui tilou chu, eiho dinga lampi umlou ahi na. Bible tulai Christian hi, zalenna hou. Ahilou zalenna sakhu ti ding ham, liberty ti ding ham na religion. Liberty Christian eiho jong, Christian kiti chu Judaism ho ham, Seventh Day ho ham. Ani angol u toh, ipi ipi ham je chan u toh, amaho khu dan thu um nalai ati, iti jui u hin non kiti. Chulai chu, Christian, dan thu Christian hi phat le hin zalenna inei dan u na. Zalenna inei dan u ikilah khel u hin. Christian hi ihi a le chun, sa jouse neh thei, neh mo um talou. Ima jouse don thei, don mo um talou. Ima jouse chep thei, mo um thei. Anop dan chu. Hichu chu zalenna ahilou hin. Christian zalenna ti chu sitna a kona zalenna bou hin na. Thina a kona zalenna hin. Eihon vannoi a chonna thei jouse a, imu jouse u neh thei, patep thei, bol thei, soh kei a dinga zalenna kilou hin. Hiche hi chonsetna zalenna hin. Christian vang chonset toh kikhenna ding zalenna ipi u hin. Chulai tah chu kasei nom tin teng khat um e. Zalenna ti pa hi na. Adih chat a chu zalen iti le Christa a zalen ihina pau chu ipi ham. Vetsahnan kotphung a chu no smoking kitah ta hen na. Hichu eiho pau a chu ipi seina mong ham. Meikhu phalai poi, beri chep phalai poi, ti tah bang ahi. Beri chep lou ho dia hichu apan nom lou ahi. Zalen a zalen ahi na. Amavang beri chep ho chu asimdoh ahile, dan in akha chu. Hichu dan noi a um chu, dan noi a um chu. Dan chu amau dia pohgih. Pohgih. Ahivang beri chep lou ho dia chu dan chunga kileng chu. Umlou, hijing hian na. Hia chu Christa a pengthahna dihtah nei ho chu ima dan in akan talou. Amaho chu fel ta. Amaho chu chonsetna bol ding tina vang hilou chu na. Chonsetna toh kikhen tina hi chu. Kikhen tina chu. Hia chu dan kisem chu amaho chunga tha neilou chu. Tha nei talou. Adih chu chonset talou hi jeh a chu na. Chijeh a chu eiho Christian hon jong eilou ho, ikigel dan u chu chu, miten jong eimu dan u. Tekahpi banga, isopi u Meitei ho ham, isopi u Rongmei lah a Christian hinailou um in na, Christian a hung lut u ham, Kol ho Christian a hung lut ham. Isopi Nepali ho jong Christian a hung lut uva le. Masanga sa le nga neilou ho chun Christian a hung lut chu gamtin ne thei dinga hung kigel u ta chu. Lhai thei jouse lhai thei dinga, ne thei jouse ne thei dinga. Permission kipe ta bang. Permission kipe ta banga. Chijeh a hi Christian hi ding thanom a mo thanom jing tampi um tan na. Mi khat pa chun thusim khat kaja khan na. Nidanga Kovan le Raja Jolda hi chonsetna kagel ahin. Keima kaga che ahile cho them them hi imacha ahipoi tin an ne tai. Hitabang a chu akile langa kihi. Chi zalenna chu kipe dan a ikingaito uve. Chijeh chun eihon hiche ho jouse bol theina dinga ahilou le bol thanopna dinga, zalenna kipe dan a kingaito chu eiho kiu tala mi jousen amu hita chu gel u hitan polang mi katina na Christian lou hon jong. Chua chu ahung lut uva le hin alop penpen, neh thei jouse ne ding lai mo ahung lut u ahitai. Chuchun Christian hi abuh tan Pathen in na. Vannoi chonsetna jouse kikholkhomna dan a hung lelut in aum tan. Chulanga chu sei galkai le. Chuhin chu hoi Pathen in atheng, atheng, atin, nangho atheng nahiuvin. Peter a khu. Atheng dinga kikou nahiuvin, nathen diu hin. Kei jong kathen banga nathen diu hi tin lai na. Chua ivet na le Pathen dan kiti hi, dan bou hin mi suhtheng hin. Pathen dan chu theng hi kiti. Chua chu thenna hinkho inei theina diu va chu Pathen dan tilou isuhtheng thei umlou e. Chulai chu neokhat ga bet ding e. Dan thu chu aum jeh a chu chonset um ahin na. Chonset aum jeh a chu huhhingpu hung thi thei ahi. Huhhingpu athi jeh a chu eihon ikisan uva hinna inei u ahin na. Dan thu chu bei hitale ipi chu chonset ta diham. Hia chu Bible khun dan thu umlouna chun suhkhel jong umpoi ti chu. Dan thu umlou va ahile ipi dia chu houin a ikikhop khop uva, ikihil uva lamdih, thudih ikihil diu ham. Na, chong chu ahin. Chule Proverb bung 28 chang 9 chun dan thu ngaina ding a kol hei mang ho chu ataonau jeng jong chu thet umtah, kidah umtah. Amen. Ningset um tah ahi tina lai chu. Hijeh chun Pakai danthu Pathen ama mong mong in, danthu sumanga hung kahipoi. Danthu hi James pa khat mang ding ahipoi. Van thah le lei thah jong kimang ding ahi nalai ati geh gu amang tai kiti chu Satan langpang ahi. Ti chu na, ngailutna jal a isei nom u ahi. Khat le ni bep aphatchompi kha le. Christa ngailutna hi athu palkehna dinga ingailut u ham. Ahilouleh athu juina dinga ingailut u ham. Ti hi kikhol chil soh kei angai na. Chuchu ahi. Matthew bung 1 chang 21 a khun. Suh in atin, amin chu Jesu nasah ding. Na, Miriam koma asei khu. Tengtah le, ama chun amite chu chonsetna a kona ahuhhing ding ahi. Ati chu. Amen. Chi chonsetna a kona ahuhhing ding ti khu mi, kei jong kana gel in, mi tamtah in jong agel ding katahsan in. Vangam kaipa khu ham ti chu ahipoi. Chonset bol thei talou dinga akoi ding ahi tina chu. Pakai Jesu chu min ahin kipom tahtah ahile, jon bol ding chance um jongle, bol thei talou dinga ahuhdoh ding. Na. Guchatna ding chance um jongle, gu thei talou dinga, Jesu jal a chu chonset bol talou dinga um ding ahi tina joh ahi. Chonsetna a kona ahuhhing kiti chu na. Ahile kipa umin tua chu dan chu mang theilou hel ding ti Pastor pa hin Pu Joseph hin ingailha uvin. Chule tuhin kei toh Pastor Samuel in Bible study kapeh nauvin comment hoi tahtah ahung in. Comment hoi tahtah ahung ham iti lai in comment hoi behseh lou ho jong hung kit in. Mi ahethem lou khat le ni um thei hin. Tia kaseidoh nom chu. Hei, Seventh Day Adventist ho hi Bible jil jong aumpoi. Bible college jong, kei jong Bible student kahin, Bible college a koima cha jong kamu khapoi. Amaho hin ama dondon lou asei u ahi, ti ho po asei jiuvin na. Ahi chu ithusei ho chu, ahung kitoh a ahung hoi ding chu, mi in angai le di ansah cheh cheh le, midang in angai louna dinga, aheng sia hitobanga comment jong ana bol kit in. Thangboi hi eiho lah a dia theologian ahin. Ama hi MTh ahin. MTh hoiya ahin chai ham. Chule Adventist te hin Bible college anei mong am, anei lou ham. Ahilouleh ibola midang ho theology ahilouleh Bible seminary a gajil lou ham. Na, ti ho hi aman jong themkhat viewer ho mu dingin hin sei le kipa umin te. Kakipah e, chi kasei thei ding jeh in. Amasapen in theology ti, ti nga le Bible sim chu kahi nai in ahivangin. Khuti tah A grade ho mun lom lom a sangtah mi jong kahi deh poi. Acknowledgement a chun. Keiman kahet kham kham a neo khat na chang sala ti te kahi bouvin. Na Bible langa chun. Seventh Day Adventist te Bible College anei lou ham ti question ahin. Seventh Day Adventist te hin Bible College anei e, hinge, tamtah anei ahin. Ahivang gahet thei dinga chu America a khu, university, Bible University mong mong jong aumin Adventist te ahin. Like Andrews University kitin, chuchu internet na jong nana vet thei ahin. IS a khun Asia region a dinga ivet teng le IS kiti Philippines a khun aumin. Chiang khu, theology doctorate hon asimna ho mun ahin. College thupi tah, sorry, university thupi tah khat ahin. Ahile India context a dinga chu vet teng le, kei kasimna chu South India jong, Place kiti a jong, theology college BTh khat, BTh chan simna thei khat aumin. Maharashtra jong, Pune a jong, Spicer Adventist University kiti master chan simna thei aum kit in. PhD ho chan jong aum tan tuhin. North East a jong, seminary simna thei ding aum kit in. India vang chun, athenga sei dinga chun, akihou poi, hijongle, aum e Bible College, ti chu kasei nom hin tin. Hiche Bible simna chungchang a neo khat kaga seibe nom chu ahile. Eihon, ibolkhelna lenpen tah khat chu ipi ham ti teng le. Bible thudih hol ti teng le. Bible a amun tah gache a gavetna gasim a, Bible in ipi asei ham ti chu ihol sang uvin. Langa Serampore degree pa ahilouleh, khulanga, ipi ham, ipi ipi degree pan, ipi ti asim ham ti ho, pastor ho ive jiuvin na. Hiche hi ibolkhelna lah, ibolkhelna lenpen ahin. Houbung danga ho katina jong ahipon, Adventist sunga katina ahi jengin na. Hiche pastor pa chun, Adventist pastor pa chun PhD achai in. Ahilouleh ama chun master achai in, thu hi mi judge bol ding ahipon, thu tan ding ahipon. Bible thudih hol ding teng le chun. Bible thudih chu Bible in ipi ti asei ham, ti hol ngai hin. Akhuti louva Bible them ho thusei na ngai a, na nga ahi a le chun, Bible them tamtah um hila na, PhD degree holder tamtah um hila. Khuti a na hinkhoa thudih na mu lou ding tina ahi. Ahivang Bible a direct a na hung a le, Bible in na kom mu ding ahi jeng in na. Aban le, het ding uva phatah khat chu phen ve teng le, Pakai Christa that ho chu koi ho ham? Asumang a, ama doutu a pang ho chu koi ham ti teng le, aneo a, neocha hina lai a, Bible kum 14 kum 15 hi a, Torah hin by heart ho ahin na. Sun le jan a Torah sim a, sun le jan a Old Testament sim jing a, he jing a, thepna sang penpen doctor um ho lai a, doctorate ho ahin na. Chu ho chun Pakai Christa bol genthei a tha lou ahin. Ajoh mang lou ahin. Hia chu pastor ahilou le, Bible sangtah sim ho chunga kingap chu adih poi, na, ahoi poi, ahivang Bible a kingap ding. Alangkhat a hetthem ding khat chu, amaho chu paimang ti tina hi poi. Amaho sei chu Bible toh kitoh nam, kitoh hiam tia, koi ho ha Thessalonica mite banga chu khol ngai hin. Khuti louva ahile, Bible them ho chu, thusei jouse adih tai lah chu, lah khel ding ahi ti chu. Caution kahin pe in, warning kahin pe in tin. Ka ga ve nom khat um in na. Ka ga ve nom khat chu tulai Pathen thusei ho hi Bible ijat na sim am na. Hoilai college a na hung kai am? Hoilai a na hin toh am? Ti ho hi kive nom in. Ipi houbung na him ti ho. Houbung a lina le chun Bible background a khol ngai behseh ji lou ahin. Houbung neo ham khat ho ahilou le mi vang chu musit thim a le chun Bible na sim hoilai ti ho chu thudoh atam nom in. Jesu Christa seijui ho chu ipi na le ngaman ti vel na. Ahilou le, mi na musit pen, kaidong ho. Ahilou le, ipi ham, Martha, Magdalene kiti ho bang chu na. Chu ho chu mi lungthim ahi bouvin. Amaho chu hetna, chihna lentah tah sangpi tah nei pon ahin Jesu Christa na best friend ahiuvin na. Jesu Christa ahung kilah nau chu kelngoi ching ho ahiuvin. Ahile, i vet na le, lekha them tampi tah hung chu um nai. Ahin, lekha them le boltheina kiti Jesu Christa thuphondohna mipa themgao hina ahi khel poi. Pathen Lhagao Theng nei joh chu ahi. Chuchun tulai, background le degree le title ho hin ngaisang behseh chun Pathen thu amu thei lou ahi. Bible toh kitoh nam, koi mi hen lang, koi phung koi chang hi hen lang, houbung hen lang, alen hen lang, officer hen lang, chaga bit be hen lang, bolthei hen lang, bolmo hen lang, Pathen thu toh kitoh nam mo seina ti i khu lou ngai in. Hiche joh chu thupi ahin. Chuche chun Pathen thilbol theina chu i tahsan uva le thudih i mu diu ahin. PhD degree title ho, houbung len len ho a i kisun joh uva le chun Pathen thudih i mu lou diu ahi. Khat lai chun kei jong neokhat gasei be le. Ngailutna jal a kasei got ahin. Viewer ho jousen i het diu chu. Title tam behseh ho hin a title apu jou ji pouvin na. Amo mitmo doh jiuvin na. Ajeh chu Bible a jong, David chu toh Goliath chu i ve uvin. Goliath chu a ompho ho, akicheina galvon ho le na le ma jong hoi ahoi. Mitvetna chu kilom lheh chu. Ahivang David chu i vet a hile imacha anei pon na. Ahin Pathen Lhagao Theng anei ahile, Israel nam pumpi din galjona ahi na. Chea chu tulai mi ho hi title hi ahung san le, mihon jong ahin jabol u le, ama ima hi hi jong le, ahi khat kahi tam kiti kit u le, mitmona ahi na. Nei gam kei u hi kei jaona kiti. Tua hi Adventist te scholar ho chu koi hi a? Midang theologian ho amahon school a asim ho scholar ho chu koi ho ham? Scholar chom chom ham? Ka het khel ahilou le, mi khat in hitin eina seiyin. Sunday manga ho jouse chu Roman Catholic noi hin. Roman Catholic University a scholar ho, a lekha sut ho hu. Hiche syllabus hi, hichan gei hi achoi diu pha e. Hiche vang hi choi leu. Pathen thu din he hon te tin. Amahon proofreading abol jiuve. Chuche amahon abol ho chun sim u le, Pathen thu dih chu mu lou diu ahi, atin. Seventh Day Adventist te chu chenoiya chu um ahipoi. Adventist te chu mong mong ahi, ti khat jong aseiyin. Itobang ham jeng chu, themkhat nasei nom dang dang toh hin seikhom leuhen kipa um inte. Kipa um lheh jengin tua thudoh hin nei chu. Kaloi ho toh Bible sima kache uva hin, keiho kangaito dan a chu, Bible sima che ding jouse lungthim a chu ipi ham ti teng le, Bible sima kiche le, kum 4 sung kisim le, Isimna sunga chu Bible chu Genesis a pat a Revelation chan chu abon chu kei a kum 4 sung chu kisim ding ham ta, kiniam ta kiche ahin na. Ai kilhuna le, hoi lai lai kisim khom hita. English e na, Hindi e, ahilou le ipi ham, world history e, ta mun tina thil jouse chu kila khom ahin. Kum khat na subject chu i gop khom teng le Bible kisimna chu um nai e, umlou ahipoi e na. Ahivanga Bible seh seh kisim ahipon. A background du da ta kisim khom ahin. Hia chu subject 40 lang ahin. Khatcha chu thu ta kisim lou ahivanga, hitia kila khom a kisim ji ahin na. Apoimo sese chu. Hitia chu kum 4 sung jong chu ahin, aban teng le, master ho vel a khol ha be kum 2 kum 3 sunga khu hitia chu ipi ipi a ta kila khom kit na. Ta ha lan lan a chi ahin. Hia chu theologian ho chu musitna ahipon. Ahithei a le bon, Bible sima che thei chan chu Bible sima che diu ahi na. Mi kijat ahipoi. Che ding hi Bible sima che thei chan chu. Hetna sang nei chu ase ahipoi. Ahivanga Bible toh kitoh a sim ngai na. Bible thu pa hing pa chu jui ngai chu point hi bou ve na. Ajeh khat le hiche tua question ka donbutna ho, ka question ho hi iham tia theologian ho dehna le, pastor asang ho dehna hi mong mong poi chu vang chu na hetthem ding. Ahithei chan a vang chu inam sung uva jong Bible sim atam be chu eiho dinga thil pha jo ahin na. Aboi chu Bible nungjui a simdoh lou pau pa hi na, ijui lou pau bou chu hi aboi jo ahi e. Sei banga chu Bible sima kache ti vang uva chu Bible pumpi Genesis a pat a Revelation chan kum 3 kum 4 kisim ahipon, muntin kisim ahin na. Min khulanga Pathen tahsan lou pa chun, Pathen tahsan lou le chu ipi ti sei ham ti jong kisim ahin na. Hiche chu khatvei, khat loi chu Bible sima che teng le, masanga tao tao jing pa chu taona mang nom lou ti jong um kit chu. Hia chu tunia jong eiho la vet teng le Bible sim hi apha e, thil pha e. Bible tam sim ding ahi. Ahivanga mi khat in Bible atam sim jeh a chu, atam sim pa thusei chu adih ti jong hi kit poi o. Bible 100 vei sim chai tai le, 50 vei 30 asim tai tai tia, ama pa thusei chu tahsan ding ahipoi. Bible hitia tam sim jeh a mi thusei tahsan ding ahile, ahile gospel khat seh seh nei a nasim kha Jesu Christa nasang ho chu ipi ti diu ta. Matthew bung khat seh seh nanei a, Matthew gospel khat bou seh nanei ho chu na. Bible na tam sim jeh a jong, i tam sim jeh a kisonpi ding ahipoi, i lhom sim jeh a jong kiphatlam ding ahipoi. I simdoh, i mu, ajui pa chu poimo ahi. I lungthim a ko a na, Christa sana jui pa chu poimo ahi. Bible a ko chu koima dang hipon Jesu Christa ahin. Ama namu a, ama najui, ama nasei sei najui ding pa chu ahin. Adang sei vang chu secondary tai. Jesu Christa chu center ahi. Ama pa chu namu ngai ahi, ama pa sei chu najui ngai ahi. Ti pa chu namu doh a le, chu chu poimo pen ahi, ti chu conclusion a kasei nom ahi. Ale kipa umin, Thangboi a konin Adventist ten jong kineppi um tahtah, hoi tahtah. Bible seminary, ahilou college, university hoi tahtah a umin. Chuchu viewer hon nana het diu ahi. Tun pastor pa thil khat kaga dong nomin. Hiche Lamdihkomu ministry team a hin revival speaker in Madam Thethem kiti ho, Nu Thethem ho Pathen in amangchan. Thusei jong ahoi in, mi tamtah jong kisemthahna le halthahna nei in. Ahile hichea khu iham aga comment ho kasim ahile, numei in pon lukhuh kikhuh lou, numei thusei chu kiphal lou ahi, ti ho tabang. Amonga Bible phat laiya, numei pon lukhuh, khuh teitei ding ti chu, houbung in dan asem ham, Pathen houbung te chun hitabang dan ho chu nei ham. Ahilouleh, hiche chungchanga pon lukhuh, khuh le lou chungchang le, nute numeite ho hi Pakai Jesu Christa nungjuina houbung masate ho chun ichan geiya role ana nei u ham. Hiche chungchang hi pastor pa hin, Lunmin hin, nangnin hin seikhom leu chun kipa um inte. Mi tamtah in jong phatchompi theina ding. Pon lukhuh le khuh lou chungchang jong chu. Le kipa umin hiche chungchang thu hi Corinth thot khatna bung 11 khu isim ahile akimu in. Hitia comment hin bol a hin dong ho chunga jong kipa thu kisei in. Ajeh chu eiho hi, ama keu jong hipon tin, ibon chikei uva ina boi kha diu katahsan in. Pon lukhuh khuh chungchang thu hi. Confuse um ahi in. Adang ho jousen jong, ahetthem ding katahsan in, kan seinauva kona. Hiche hi Bible mong mong hi isim ahile, abul le ale, phatah tah a sim chai kei ding ahi ti kasei masa nom in. Ahung kipatna, numei ho pon lukhuh ho ti ho kiseina. Chang 1 a kona khu achai chan, chang 16 chan khu sim angai jin. Hiche hi houbung tampi confuse lhahna jong ahin, mimal tah jong confuse lhahna ahin. Hiche hi akipa um mama jengin, seithei dan themtah keima bolthei chan hin sei inge kating, Lhagao Theng in jong ihet themsah diu kakinem in ahi. Hiche pon lukhuh khuh kiti hi Paul in ahin seina ahin. Lukhuh tahtah khuh ding ahi. Ahile pasal jong chu lukhuh khuh puma taova ahile, aluchang a jabol lou ahi, ti ho. Confuse thei tahtah tampi ahin seilhan ahi. Chutah chun Peter thot nina bung 3 chang 15, 16 khu isim ahile, Peter chun, Paul chun, athuseina hoa chun, het hahsa tahtah thu aume, ati jin na, ahi mongin. Chu jong hi confuse thei tah khat ahin, ahinla, iga sim susu ahile, alukhuh chu, Corinth thot khatna bung 11, chang 15na a chun, 15 le 16 hin sim inge kati. Numei vang asam asao le ama dingin hichu hoina kichoi-atna ahi. Asam chu akhu dinga kipe ahi, atidoh tan ahi. A conclusion a chun. Aluchang khu ding ti. Alu akhu ding chu ponsikang khu hilouvin na. Asam chu akhu ding chu. Lukhuh kiti chu sam chu ahi. Oh, Pathen in sam eisem pe, iluchang khu ding ti na chu na. Numei chu asam chu akhu dinga kipe bouve, ati. Tot le tah tah komin, totna tabang khat in hin sei leng mi khat in. Khutia numei chu pon lukhuh kang, khuh mong mong dinga Pathen in agon hile, ahung pen phat le, ahung pen tha ngai e ti chu. Na, nidang lai pon neilou ho chu iti ta ding ta. Pon lou phat a chu. Khuh teitei ding hile chu, nidang lai pia pon neilou, vana peng ho, sil le chen neilou ho chu na, iti ding hitam. Chi chu, aseinom pen le tunia mipi ho het dia kasei, iseidoh nom u chu. Alu khu dinga kipe chu, tua pon ho ahipon, asam chu ahi. Ti pa laitah ahi na. Iseidoh nom u ahi. Chua chu anoi chu iti asei kit am. Ahivangin anel a aum le, eihon hitabang dan mong chu inei pouve. Dan inei pouve. Pathen houbung miten jong anei poi. Pathen houbung mipiten jong hitabang lukhuh khuh cheh cheh ding, khuh lou ding ti jong hi dan aum poi ati. Hia tulai hin mi tamtah chun hetthem lou jeh hin tin, lukhuh khuh lou chu Pathen thu jong asei thei lou ding. Na, Pathen dan toh jong akitoh poi tia, ahoubung pumpi a numei kiti popo, lukhuh kang supply tamtah kium ahi na. Ahinla, Pathen houbung mipite, houbung dihtah te vang chun, dan kanei pouve ti chu. Chutia dan neiya, khuh teitei ding hita bol ho hi, Pathen houbung hithei lou ding dan ahi. Ahi chu, Bible dungjuiya. Pathen houbung te chun hitabang dan chu kanei pouve ti chu. Hin sim pha kit nge. Ahivangin anel a aum le, eihon hitabang dan mong chu inei pouve. Pathen houbung miten jong anei poi. Pathen houbung mite chun, lukhuh kang ikhuh cheh cheh diu ahi eihon, ti dan anei pouve. Na, ahilou le, ikhuh lou diu ahi ti dan jong aum poi. Ati ahi. Chua chu tunia nang le kei houbung in, lukhuh kang ikhuh teitei diu ahi iti uva ahile, Pathen houbung kihi lou ding dan ahi. Chi jong chu, neokhat kaga sei nom in na. Chi hi, aluchang akhu dinga kipe chu, asam chu ahi. Chuteng le hitabang dan hi, Pathen houbung miten jong anei pouve. Ati jeh chun, koi hijongle, akhuh nom in, khuh intin, akhuh nom lou jong, khuh dan tin, hiche hi keima mu dan le Pathen a thu a kahet dan dol tah chun, imacha akhohna umpoi, khuh lou vangin jong asetna umpoi na, khuh vangin jong asetna umpoi, ti chu nin doh dungjuiyin, chi chu kadonbut theina hihen lang. Ti chu himai hen o. Chule Thangboi chun hiche hi a background itobang ham na. Themkhat ama nasei nom jongle. Ahile loipa hin a background, hoi hiche Corinth hi te hi ipi hiuva, hoiya kona hung kipandoh hitabang thu hung sohdoh ham ti chu chomcha hin seipeh u le phante. Kipa um lheh jengin, Pastor Samuel a konin numei in ipi bola pon akhuh lou. poimo ham, poimo lou ham ti chu ija tauvin. Keiman a background neo khat Bible in ipi ti numei chungchang hi asei ham ti neo khat hin sei ing katin na. Phat sot tah khat lut ding jongle, chom thei pen a kahin sei ding. Amasapen a hiche context hi vet ngai in. Eihon Bible isim ji teng uva le hin, iti phat lai a kijih a, koi a dia kijih ham ti, a context kiti pa hi ana kive ji poi na. Masang lai ana kijih pa chu eihon, tu khang lai dia kilah ji teng le kiboi jin. Hichu masang lai a chu ipi koi ho dinga ana kijih ham, ipi phat lai kijih ham, ta a background pa chu ihet teng le chun, akihet them jin na. Amaho khang lai a application, amaho khang lai a aman diu a, ana kipe um in, tu khang lai a kiman dia kipe um in. Bible a akikhel thei thil um in, akikhel thei lou thil um in. Hiche ho chu hoitah a vet diu hin. Sap mama chun ipi kisei ham ti teng le, prescriptive and descriptive kiti chu. Prescriptive chu ipi tina ham ti teng le, doctor hon prescriptive kiti khu la na, lou kho neh dia kipe ahin. Aman tete dia kipe ahin. Jui tete dinga kipe ahin. Kipe loi um in Bible a khun na. Vetsah dinga chu Sabbath ni Pathen thupeh 10 kiti ho khu. Jui tete dia Pathen in prescribe chu. Descriptive ti phat chu ipi ham ti teng le aumdan sei na. A culture dungjuia athu sei kiti ho chu descriptive ahin. Jui tete di tina jong ahi kit deh poi na. So chu ivet teng le so jong hi prescriptive jui tete dia kipehna tina um poi, descriptive a culture dungjuia chu, ana jui di, a culture dungjuia ana chepi di bua kipe khat la, la ana jaovin ahi na, amasapen a het diu khat chu. Abanle le, hiche Corinth hi, a background vet teng le hin, hiche Corinth hi, amaho Athens mite dinga chu, akhopiu minthang tah khat hin. Eiho lai dinga, eiho langa dia het thei, twipi panga kho lai Mumbai tabang khu hin na. Hiche lai mi tin mi tang tah hung kinot ahin. Chulai chu ahaosa avai jong dimset ahin. Chulai chu mi apha, aphalou jong tam ahin. Hiche lai chun houin khat anei uvin. Hiche houin chu Aphrodite Pathen nu houin atiuvin. Hiche chu ipi ham ti teng le hiche houin a chu alhangpi a mi ho chu prostitution kiti chu. Numei kijohna langa min che houbung, khopi khat le Pathen houin khat anei u ahin. Hiche lai a amaho kivonna ho chu vet teng le, culture background ho chu vet teng le, amaho hin, hiche alhangpi a noti ho chun pon lukhuh kiti ho hi abol lou u ahin na. Asam tola tah hi vah lele u ahin. Ahile, hiche lai a, hiti culture ho chu akivet teng le hin, solchah Paul in, hia chu numei ho dinga chu, pon lu na kikhuh diu ahi, ti chu. Hiche culture dungjuia vet ngai hin asei bang uva chu na. Culturally a dia kipe hin amaho phat lai ding kah bou kipe hin hia chu hard and fast rule ti um poi ti chu. Jui tete ding, jui lou tete ding tina um poi ti conclusion ape hin na, chu kicheh tan. Aban tile numei dinmun hi Bible a kona ivet teng le, mi tulai mi tamtah sei chu. Tulai numei khat chu themgao ahi a le, adih poi, direct nga na. Numei hi a Pathen thu asei a le adih poi. Pulpit a kalsah lou ding, tu adu da kisei jin. Ahivang Bible chu hoitah a vet teng le, tamtah sei ding hijong le, khat example hoitah khat chu koi ham tile Miriam ahin. Miriam chu koi ham tile Mose sopinu ahin. Amani chu Bible in themgao ahi ti chu. Apupa Mose, asopipa Mose jong chu themgao ahin, amanu jong chu Pathen in Bible in themgao ahi ti na. Ahile, Israel te khang lai a, thutan vaihom ho khang lai a, numei Pathen manchah koi ham ti teng le, Deborah ahin. Deborah chu koi ham ti teng le, lengpa sanga jong thunei jo ahin na, leader, lamkai ahin, ama chu Bible themgao ti chu. Lamkai jong hi, Israel te lamkai jong hi, numei ho, pasal hon gal asat ngam lou, amanu kipan doh a gal gasat chu. Ahile, Bible hi vet teng le, Bible in numei in Pathen thu asei a kham ahilou le, numei hita anim langa aga koina tina um poi na, kibang chan hi. Ahile, New Testament a het thei diu khat a ivet teng le, koi ham ti teng le, Philip chanu, Philip in cha anei ti chu. Cha numei li anei. Ali uva chu amaho chun, gao thu sei te themgao ahi ve ti chu. Ahile, numei jin, numei hitia pon lukhuh sah ding, anim jep ma hilou le na. Numei hamsah lou ding kiti ho khu. Bible pumpi ivet teng le, Bible aphal lou ahi. Akah la neo khat la la chu, a situation dungjuia chu, a thilsoh dungjuia chu, kikham lele ahin na. Abol diu hiti khati ta, rule neocha cha kipe ahin. Ahivang chu pumpi a ding ahipoi. Bible khu hon ihet diu khat chu, apumpi a ipi ti sei ham ti vet ding. Hiche lai a neocha khat thulem a vetsahna dinga, meidil chungchang, mihaopa le Lazarus kisima chiva khu meidil a um in meidil chu, meidil te vangam chu naicha koidoh kiti jong chu dihlou ahi na. Bible i vet teng le meidil le vangam chu naicha umkhomna, kihouphah theina umkhomna khatcha seilou chu. Ahivang thulem khat na mai mai a thulem a seipa chu, hichu khu doctrine a man pai ding ahipon na. Bible pumpin ipi ti sei ham ti pa chu, apumpi a pa chu vet jo ding ahin. Chuti, khuti louva ahile Bible i sim dan i boi diu ahi. Hijeh chun numei chungchang, pon lukhuh chungchang kiti ho hi, apumpi a i vet teng le Bible in numei le pasal Pathen thu chungchang ahitai, aga sei khen a, aga kai khen a ti lam pon. Aboncha Bible in jana pe hi na. Ti chu het ngai hi. Chu neokhat sharing kahin nei te kipah e. Ahile kipa umin thu man tamtah, hoi tahtah iga seikhom thei un, Pathen in nabon un phatthei naboh hen lang chule. Hiche viewer hon jong nasatah a naphatchompi diu katahsan in, iham tia phatchompi lou, doh nom, bol nom um jongle comment section lama kimuto ding tante, nabon un. Tuchan gei in kahinna.